Һаумыһығыҙ, хәлдәр нисек, ал да гөл. Һеҙҙе ихлас ҡаршылайым, мин Тимерова Наҙгөл. Ендең 23-ндә, 97 йылда Тимеровтарҙың ғаиләһенә ҡыҙ бала ауаз һала. Гөллө, наҙлы булһын тиеп, Наҙгөл тип атағандар. Шуға ла күңелем тулы, яҡты матур сифаттар. Үҙем Бөрйән районынан, Тимер тигән ауылдан. Ғаиләлә 4 балабыҙ, мин икенсеһе булам. Гимназия-интернатта тәүге йыл ғына уҡып, тәүге 4-5-кә өлгәшәм мин тырышып белем алып. Кешеләр менән аралашыу, уртаҡ тел бик тә табыу, шуға ла минең хыялым оҫта менеджер булыу. Күп эштәр эшләйем мин, ашарға ла бешерәм. Буш ваҡытымды бүләм, яҡын дуҫтарым ала. Хәҙер һеҙҙең алдығыҙҙа ҡала кимәлендә үткән һалдат ере конкурсында беренсе урын яулаған гимназия егеттәре сығыш яһай. Рәхим итегеҙ. Ах, ул ҡыҙҙар! Көтмәгәндә шундай ҡыҙҙар осрай. Ят та үл инде. Бушҡа ғына түгел дә, башҡорт тылыҙҙары сит ил подиумдарҙы ла яулайҙар. Гимназиялы ҡыҙҙар һанаҡмайҙар, һис үҙҙәр моделдәр. Ҡыҙҙарыбыҙҙы сәхнә түренә саҡырабыҙ. Аҡылдары ла ҡыҫҡара бара, ти. Шул дөрөҫ микән? Әйҙә линейка алып, үлсәп ҡарайыҡ. Өләсәйем дә шулай ти. Минеңсә, улай дөрөҫ түгел. Ҡыҙҙар бөтәһе лә гүзәл, зирәк, аҡыллы. Әйҙә беҙ уларҙы икенселәй һынап ҡарайыҡ. Һорау биреп, бына һорауҙарым да әҙер. Һүҙҙе Наҙгөлгә бирәйек. Башҡорт теленең ғөрөф-ғәҙәттәрен һаҡлап ҡалыр өсөн башҡорт телен, ғөрөф-ғәҙәттәрен һаҡлап ҡалыр өсөн нимә эшләр инем? Мин башҡорт телен, ғөрөф-ғәҙәттәрен һаҡлап ҡалыр өсөн башҡорт тел дәрестәрен өҫтәр инем. Күберәк башҡорт телендә һөйләшеүҙәр алып барыр инем. Саралар башҡорт телендә үткәрер инем. Киләсәктә ниндәй һөнәрҙе һайлар инем? Ни өсөн? Мин бәләкәй саҡтан бирле табип булырға хыяллана инем һәм сөнки ул кешеләргә ярҙам итә, кешеләргә ярҙам күрһәтә, кешеләрҙе дауалай тигән һымаҡ яҡшылыҡ эшләй. Замана ҡатын-ҡыҙы ниндәй һөнәрҙәргә эйә булырға тейеш? Хәҙерге ҡатын-ҡыҙҙар һәйәтләп эшләмәй ҙә инде. Но все равно уҡыу кәрәк һәм мин уйлар инем. Сөнки уҡытыусы һөнәре ҡыйын булһа ла, ул балалар менән эшләү үҙе бер бәхет бит инде ул. Һәм шул воспитатель да. Балалар, мин дә балалар яратам. Һинең уйлайымса, башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарға ниндәй һыҙаттар хас булырға тейеш? Минең уйлайымса, башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарға башҡорт ҡатын-ҡыҙҙар аҡыллы булырға тейештәр, ғаиләне ҡарап бала үҫтерергә тейеш, өйөндә гел таҙа булырға тейеш һәм балаларын аҡылға гел өйрәтергә тейеш. Һәр ҡатын-ҡыҙҙың ир-егеттең идеалы бар. Һинең өсөн идеал ир-егет ниндәй булырға тейеш? Минең уйлауымса, ир-егеттең идеалы беҙҙең Илһам Кәлимулла улы кеүек булырға тейеш тип уйлайым. Бөгөнгө көндә яулыҡ янындан намаҙға баҫҡан йәштәр байтаҡ. Һинең дингә шәхси ҡарашың нисек? Дин, ислам дине ул һәр кемдең күңелендә булырға тейеш, мосолмандарҙа әлбиттә. Ул дин ул бик нурлы нәмә. Кейенеп йөрөүҙән тормай инде. Йөрәктә алырға кәрәк. Шулай тип уйлайым. Һин буласаҡ ҡыҙ балаңды нисек тәрбиәләр инең? Мин үҙемдең киләсәк ҡыҙ баламды иң беренсе үҙенең тыуған телен белергә тейештер тип уйлайым. Сөнки ул башҡорт булғас, башҡорт телен һәйбәт белергә тейеш. Икенсенән инде халҡының ғөрөф-ғәҙәтен һәм дә ҡыҙ бала булғас, матур үҙенең аҡыллы кешеләр менән матур һөйләшергә тейеш тип уйлайым. Һәм уларға барлыҡ ҡатын-ҡыҙға хас булған үҙенең эштәрҙе, ул нимәләр эшләргә тейеш, шуларҙы бөтәһен дә әлбиттә өйрәтермен. Рәхмәт. Кеше ултырһа. Айтуған, нимә ҡалтыраның? Өшөп киттем әле. Әсәйем бәйләп биргән йөн ойоҡтарҙы онотоп ҡалдырғайным. Тышта һыуыны ла китте. Ҡара әле, Айтуған, ә беҙҙең һылыуҙарыбыҙ бәйләй беләләрме икән? Әйҙә һынап ҡарайыҡ. Әйҙә, әйҙә, мин уларҙы йыр-йырлап бәйләтәм. Ҡыҙҙар, әйҙә, рәхим итегеҙ. Әле йәшерәк. Хөрмәтле ҡыҙҙар, бәйләмдәрегеҙҙе жюри ағзаларына тапшырыуығыҙҙы һорайбыҙ. Ятыраҡ, ҡыҙҙар. Ашығыраҡ, ашығыраҡ. Айсуа, әйт әле, һин ниндәй ашыу яратаһың? Тәк, тәк, манты, билмән, әсәйемдең нәҙек итеп йәйгән алма менән бишбармаҡ ашын яратам. Ашҡа ҡорот өҫтәп алһаң, телеңде йоторлоҡ. Ә беҙҙең ҡыҙҙар һалма йәйә беләләрме икән? Әйҙә һынап ҡарайыҡ. Киләһе конкурсыбыҙ һалма йәйеү. Әйҙә, ҡыҙҙар, рәхим итегеҙ. Бишбармаҡ бейеүен бейей Зөлфиә. Thank you. Алманы. Эй уңған килендәрҙе! Хөрмәтле жюри ағзалары, буласаҡ килендәребеҙҙең эштәрен баһалап үтеүегеҙҙе һорайбыҙ. Беҙ биргән тауарҙарға шәп кенә реклама яһап һатып ебәрһендәр. Ҡыҙҙар әҙерләнгәнсе, этикет тураһында зал менән уйындар уйнап алайыҡ. Беренсе һорау. Ҡатын-ҡыҙ менән бергә килгән ир-егет ҡайһы яҡта барырға тейеш? Берешәрләп тороу. Һул яҡтан. Ҡайһы яҡтан үтеп барыусыны урарға кәрәк? Кем белә? Тағын? Ҡайһы яҡтан үтеп барыусыны урарға кәрәк? Һул яҡтан. Нургиз. Ҡаршыға килгәндә һул яҡтан. Ҡаршыға килгәндә уңдан, алдан китеп барыусыны һулдан. Кейенгәндә күпме төҫтәрҙе аралаштырырға мөмкин? Дөрөҫ. Өстән артыҡ түгел. Өҫтәл аҫтында ултырғанда вилка менән бысаҡты нисек тотор кәрәк? Вилка менән бысаҡты нисек тоторға, Камила? Камила. Бысаҡ? Дөрөҫ. Сынаяҡтағы сәйҙе болғағандан һуң бал ҡалағы нимә эшләтә? Сынаяҡтағы сәйҙе болғағандан һуң бал ҡалағын нимә эшләтәләр? Дөрөҫ түгел. Сынаяҡты аҫтына һалабыҙ. Дөрөҫ. Сынаяҡ аҫты тәрилкәһенә һалырға кәрәк. Нисек дөрөҫ итеп икмәкте ашарға? Ишетелмәй. Язгөл дөрөҫмө? Бүлеп ҡабырға кәрәк. Уң ҡул менән һул ҡул менән бәләкәй өлөштәргә бүлеп ашарға кәрәк. Уң һул ҡул менән бәләкәй генә өлөштәргә бүлеп ашарға кәрәк. Ә кеше левша булһа? Бисквит торттарын, пирожныйҙарҙы нисек ашайҙар? Юҡ. Йәгеҙ? Вилка менән. Юҡ. Ҡул менән. Ауыҙ менән. Юҡ. Йәгеҙ? Дөрөҫ. Бал ҡалаҡтары менән. Ниндәй ризыҡтарҙы ҡул менән ашарға мөмкин? Ниндәй ризыҡтарҙы ҡул менән ашарға мөмкин? Дөрөҫ. Икмәк, бөтөн емеш-еләктәрҙе, печенье, пирожки. Ҡунаҡҡа ҡайһы ваҡытта килергә кәрәк? Дөрөҫ, Мариям. Дискотекала ҡыҙ егетте үҙе бейеүгә саҡыра аламы? Юҡ. Юҡ. Гөлләмә бүләк иткәндә ул ниндәй ҡулларға Гөлләмә бүләк иткәндә ул ниндәй ҡулда булырға тейеш? Дөрөҫ, һул ҡулда. Рәхмәт. Ә хәҙер һүҙҙе ҡыҙҙарға бирәйек. Бына ҡарағыҙ әле, ниндәй матур ҡояш төҫөндәге алъяпҡыс. Был бик матур итеп төрлө уҙҙырҙар менән биҙәкләнгән. Был алъяпҡысты хужабикәләр кухняла тамаҡ бешергәндә кейәләр һәм бик һәйбәт. Быны кейгән кешенең аштары, хужабикәнең тәмле салаттары телде йоторлоҡ була. Әлбиттә, шуға күрә аштарығыҙ тәмле булһын өсөн был алъяпҡысты һатып алығыҙ. Афарин. Был һаҡал. Икенсе түшелдерек тип атала. Бәләкәй саҡта беҙ былай һаҡал тип белә торған. Йөндә. Был төрлө тәңкәләрҙән, бисерҙән эшләнгән, бик ауыр. Буйынға тапһаң, төшөп бара инде буйынға. Дүрт төштөк кенә төймәһе торған була. Был матурлыҡ өсөн концерттарға, ҡумып, бейеү конкурстарына барһаң, шуны кейһәң бик матур була. Бына алыҫтан ҡараһаң, ялтырап тора. Алығыҙ, кәрәк булыр. Был сәй индийский гранил тип яҙылған. Был сәйҙе алһағыҙ, ул инде тәмле генә, һыу ҡойһағыҙ һары ғына төҫтә була. Быны алып эсһәгеҙ, ул тәмле һәм Индияла иң һәйбәт һәм тәмле сәйҙәрҙе генә эшләйҙәр. Уны алып эсмәһәгеҙ, һеҙ башығыҙ алып эсһәгеҙ, һеҙҙең башығыҙ ауыртыуы бөтә. Кәйеф булмаһа, кәйефегеҙ күтәрелеп тә китер, алып эсегеҙ. Мин һеҙгә уны Был Азалия фирмаһының беләҙеге була. Был беләҙектәр, был беләҙек ҡатын-ҡыҙҙың тәртиплеген, аҡыллы икәнен күрһәтә. Хатта яман күҙҙән һаҡлай. Алығыҙ. Был башҡорт халыҡ бейеүселәренең бейегән кейеме камзул тип атала. Был ҡыҙҙарҙың билен бик нескә, һығымлы итеп кенә күрһәтә. Бейегәндә һәр бер движениеларҙы талғын ғына, матур ғына итеп күрһәтә. Бик матур сигелгән, бик бик матур алырға хөрмәт итәм. Бына был кемдер белмәй, әлбиттә, ҡашмау тип атала һәм уны элек башҡорт ҡыҙҙары кейеп йөрөгәндәр. Сөнки ул арҡаны төҙәткән, арҡалары төҙәткән, уны баштарға кейеп йөрөгәндәр. Һәм алығыҙ тип әйтәм, сөнки бына аҡсағыҙҙы йәлдәмәгеҙ, сөнки бында аҡсалары ла тора. Сәскәләре лә бар. Баҡсағыҙға сығып һоҡланып ҡына ҡарап ултырмағыҙ, кейеп башығыҙҙы көҙгөнән ҡарап ултырығыҙ. Һәм быны һәр бер магазинда һатылмай, был бик һирәк осрай. Шуның өсөн алығыҙ тип әйтәм. Был беҙҙеңсә туҡмас таяҡ тип атала, һәм ул һәр бер ҡатын-ҡыҙға кәрәк нәмә. Уның менән аш-һыу бүлмәһендә аш бешергәндә кәрәк, туҡмас йыйгәндә. Һәм Ир-егеттәр тыңламағанда ла кәрәк. Әлбиттә, быныһы шаяртыу. Әммә быны төрлө магазиндарҙа осратырға була. Только кейем магазинда түгел. Алығыҙ, һәр береһенә кәрәк. Боронғолар әйткәндәр, сибәрҙәрҙең даны 3 ауылға, ә уңғандың даны 10 ауылға таралған. Һеҙҙең уңғанығыҙҙы белер өсөн һеҙгә тағы бер һынау, емеш-еләктән шедевр эшләү. Өҫтәлдәрҙә емеш-еләктәр әҙерләнгән. Рәхим итегеҙ, ҡыҙҙар. Хәҙер һеҙҙең алдығыҙҙа ҡурсаҡтар бейеүе. Ҡурсаҡтар бейеүе. Dance. Backdoor cracked, we don't need a key. We get 'em for free. No VIP sleaze. Bring that Kool-Aid, follow my lead. Now you're one of us. You're coming with me. Һеҙҙең алдығыҙҙа 9 классы уҡыусыһы Асылбаев Илһам. Ҡаршы алығыҙ. Гимназия ишетелмәй! Астынды күҙеңде яңы көн килеп етә. Тирә-яҡ батыр, төрлө юлдар асылыр, йылмайып ҡара, ҡояш нурҙарын ебә. Яңы көн бәхетле, Алла һинең ҡулыңда. Ҡыйынлыҡҡа бирешмә, башыңды аҫҡа эймә. Ғүмер берҙе бирелгән, ҡыуанып уны йәшә. Ҡайғыңды онот, бер ҙә уйланып ултырма. Туғандарың, дуҫтарың, ярҙам ҡулдарың булһа, яратҡан ҡыҙың балҡып тора яныңда. Яңы көнөң яңылай, һиңә көс бирә. Ҡыйын да булып алды, иҫләмә һин онот. Артыңа әйләнмә, һәр ваҡыт алға атла. Бәхетең булыр, ышанһаң, ишетерһең, күрерһең, ерерһең, янырһың, еңерһең, алырһың, ҡарарһың. Шатланып, ҡыуанышып, гел бер юлдан атларбыҙ. Берәүҙән дә ҡурҡмайбыҙ, бөтәһен дә еңәбеҙ. Дөрөҫ юлды күрһәтер һиңә һинең генә яҙмыш. Өшөмәҫһең бер ҡасан да йәйен, көҙөн, ҡыш. Яңы көн күңелле үтер, әгәр йылмайһаң. Бел, урамда йөрөгәндә урап үтер һине ел. Күңелле йәшәһәң, бәхетле булырһың гел. Бәхет тигән нәмә һиңә лә килешер. Ҡаты йоҡоға алдаҡтыр һине ҡара төн. Уянырһың һин иртән, ҡаршы алыр яңы көн. Яңы көн тыуҙы, күңелгә тулды хис. Йылмайып ҡараһаң, күңелле үтә тиз. Алға йылдыр атлайбыҙ, ҡурҡмайбыҙ һис. Дуҫың өсөн һәр ваҡыт утылды кис. Һәр көндө үткәрәбеҙ, әле бит көн түгел. Иң матуры һәм матуры һағыныр һине күңел. Ҡаты йоҡоға алдаҡтыр һине ҡара төн. Уянырһың һин иртән, ҡаршы алыр яңы көн. Башыңды аҫҡа эймә, ғүмер берҙе бирелгән, ҡыуанып уны йәшә. Ҡайғыңды онот, бер ҙә уйланып ултырма, туғандарың, дуҫтарың яған ҡулдарын һуҙа. Яңы көн тыуҙы, күңелгә тулды хис. Йылмайып ҡараһаң, күңелле үтә тиз. Алдан йылдыр атлайбыҙ, ҡурҡмайбыҙ һис. Дуҫың өсөн һәр ваҡыт утылды кис. Һәр көндө үткәрәбеҙ, әле бит көн түгел. Иң батыры һәм матуры һағыныр һине күңел. Ҡаты йоҡоға алдаҡтыр һине ҡара төн. Уянырһың һин иртән, ҡаршы алыр яңы көн. Яңы көн тыуҙы, күңелгә тулды хис. Йылмайып ҡараһаң, күңелле үтә тиз. Алдан йылдыр атлайбыҙ, ҡурҡмайбыҙ һис. Дуҫың өсөн һәр ваҡыт утылды кис. Һәр көндө үткәрәбеҙ, әле бит көн түгел. Иң батыры һәм матуры һағыныр һине күңел. Ҡаты йоҡоға алдаҡтыр һине ҡара төн. Уянырһың һин иртән, ҡаршы алыр яңы көн. Яңы көн. Ҙур рәхмәт! Афәрин! Афәрин, Илһам! Ҙур рәхмәт! Жюри ағзаларының ҡыҙҙарҙың эштәрен баһалап үтеүен һорайбыҙ. Ошо залда ултырған бөтә барлыҡ гүзәл заттарҙы ҡотлап һәм әлбиттә 9 Б классы сыйныфы ҡыҙҙарын ҡотлап, йыр йырлап үтергә рөхсәт итегеҙ. Ашыҡмағыҙ егеттәр, ҡыҙҙарҙың йөрәгендә һүнмәҫ утты ҡандырып, ҡайғыларға һалырға. Эх, ҡыҙҙар, һылыуҡайҙар, һиҙгерерәк булығыҙ, егеттәрҙең буйына ҡарап ғашиҡ булмағыҙ. Гимназия-интернатта оҙон-оҙаҡ эшләп киткән Әҙғәмова Диля Шәрип ҡыҙына бирәбеҙ. Уҡытыусылар, коллегаларым минең тәрбиәселәр, уҡыусылар. И мына бөгөнгө һеҙҙең мына ошо ярышығыҙҙа, әлбиттә, мин бөтәһен дә ҡарай алманым һылыуҡайҙар ярышын. Но шул хәтлем матур үтеп үтте. Ҡыуанып ултырҙым мин беҙҙең мына башҡорт ҡыҙҙарының шундай булыуҙарына. Береһенән береһе һылыу бит әле алар, береһенән береһе нескә билде, береһенән береһе гүзәлдәр бит әле алар ул һылыуҡайҙар. Мына ҡарап туйғыһыҙ егеттәр, һеҙ нисегерәк оценивать итәгеҙ ҡыҙҙарҙы, шулаймы? Ә, егеттәр ҡайҙа бармы бында егеттәр? Бар тип әйтергә кәрәк. Ысынлап та шулай. Мына шундай матур-матур һылыу-һылыу ҡыҙҙарҙың бер нисә ярышын әлбиттә мин күрҙем. Бер нисә һүҙ генә әйтеп китәйем әле. Беҙҙең был интернат гимназияның мин шул хәтле мына Марина Машаловнаға рәхмәт, конечно, ҡыуанып ултырам. Был бит инде гимназия моңо, әйҙәгеҙ әле егеттәр монда, шунан мына ошо һылыуҡай, өйрәнтеп бөркөттәре монда или интернат бөркөттәре тигән беҙҙең конкурстар борон-борондан килгән конкурстар мына интернаттан, беҙҙең ул традицияға ингән. И мына шул традицияны һаҡлап ҡалыуығыҙға һеҙгә ҙур рәхмәт, Марина Машаловна. Шул хәтлем эйе. Мына мин хәҙер сағыштырып ҡарап ултырһам да, сағыштырып ҡарап ултырам. Хәҙерге балалар бөтөнләй, конечно, әлбиттә икенсерәктәр. Но барыбер шундай уҡ ярыштар була торған ине. И мына экранизация миңә вообще оҡшай инде, мына ҡотлауҙар ҙа бара бит инде араһында күреп ултырһаң. И вообще егеттәр ҙә, ҡыҙҙар ҙа шул хәтлем матурҙар. Мына концерт номерҙарығыҙҙы күрҙем. Элек тә шулай, ошолай уҡ үткәрелә торған, шулай бит. Шан һылыуҡайҙар сыға торған, шан һылыуҙар ҡайҙар менән бергә. Унда беҙ даже үткәрә торған инек алып барыусылар конкурсын параллельно бара торған инек әйберҙә. Мына концерт алып бара торғандар да тоже инде ярыштар булды. Ана Нәсимә беҙҙең хәҙер Гиззатуллина хәҙер беҙҙең филармонияла, ана, пожалуйста, ошо интернаттан сыҡты ул. Ана шул ваҡытта мин эшләй инем, шул заместитель булып, шунда ул еңеп сығып, дальше китте бит инде. Мына хәҙер ул, пожалуйста, алып барыусы булып эшләй, мәҫәлән. Мына шуның һымаҡ ҡыҙҙар һеҙ бөтәгеҙ дә, Алла бирһә, үҙегеҙҙең юлығыҙҙы табырһығыҙ тип ышанам. Тей, иң һуңынан ғына мына бер русса ғына мин русса һөйләйем бит, яртыһын, яртыһы башҡортса, яртыһы русса, яртыһы белмәм. Уҡып ҡына сығам күп ҡотлау һүҙҙәрен генә. Красивых слов, приятных слов, цветов, цветов, еще цветов. Здоровья, здоровеньких детей, внимание ото всех людей, внимание близких и родных желаю я, да, украшений золотых, шикарных фраз, горячих глаз, цветов еще, еще не раз. Парней, мужчин, чтоб рядом кто-то был. Чего еще сказать хочу? Звезды, звезды на небе хочу. Так, самой яркой, веселых праздников, подарков, чтобы сбывались все ваши мечты. Цветы, цветы, опять цветы. Погода солнечный, весенний. Мына ҡарап ултырам, бөгөнгө инде погода, не знаю, мындай гимназияла, ырғып тора гимназия. Чтоб поднималось настроение. И повториться здесь не, и повториться здесь не грех. Весны, любви, цветов для всех. С праздником 8 марта всех! Ҙур рәхмәт. Марина Машаловнаға рәхмәт. Шулай уҡ Роза Хаматовнаға ла ҙур рәхмәт һеҙгә. Мына был беҙҙең мына бөтөн генә булған ветерандар исеменән даже ҡотлау һүҙе булып сыҡҡан икән. Дилә Шәрифовна беҙҙең һаман да такая энергичная, evet. Йүгереп килеп еткән, молодец, саҡырғас. Дилә Шәрифовнаның традицияларын беҙ бына ни дауам итеп алып барабыҙ. Һеҙгә еткереп булмай инде, Дилә Шәрифовна, конечно. Дилә Шәрифовнаның эшләгән заманында мәктәп, интернат гөрләп тора торғайны, гөрләп тора торғайны хатта. Дилә Шәрифовна столовыйға килгәндә тишина. Ул инә лә столовыйға, һай! Ә бөтә лә тынып ҡалалар, бер тауыш та сыҡмай. Дилә Шәрифовна, молодец, беҙ һеҙҙе иҫкә маҡтап-маҡтап иҫкә алабыҙ. Һеҙгә һаулыҡ, уңыштар. Самое главное, һаулыҡ, ғаиләгеҙҙә, чтоб все у вас было хорошо. Беҙҙән бәләкәй генә ошолай подарок һеҙгә 8 мартҡа ҡабул итеп алығыҙ. Килеп тороғоҙ. Һәм бөгөн Дилә Шәрифовна, бөгөнгө беҙҙең ошо кисәне матур итеп бына беҙҙең тәрбиәсебеҙ Әлиә Сағиратовна әҙерләгән, уға рәхмәт әйтәйек. Молодец, уның балаларына молодец. Рәхмәт, Дилә Шәрифовна. Ултырығыҙ, ултырығыҙ. Алып китмәгеҙ, Дилә Шәрифовна, монда, монда. Килегеҙ, килегеҙ, кил. Хәҙер беҙҙең аҙаҡҡы конкурс ҡалды, evet. Аҙаҡҡы конкурс вальс. Талғын ғына өрөләһең инде, күҙ эйәрмәй ҡала буйһынға. Нисә йөрәктәрҙе әсир иттең, мөғжизәләй һылыу ҡыҙ ғына. Ә хәҙер һылыу ҡәҙәрҙе вальсҡа саҡырабыҙ. Өс мөғжизә мине әсир алды. Ер, йәнә күк, йәнә ҡатын кеше. Өс сер мине шомға һалды. Ер, йәнә күк, йәнә ҡатын кеше. Ерҙең сере бөтә, күк һайыға, төбө күренер, бына асылыр ҙа. Ҡатын кешегә генә асылмаҫ сер, тылсым булып ҡалыр асылында. Айсыуа, беләһеңме был һүҙҙәрҙе кем яҙған? Эйе, беләм, Мостай Кәрим. Бик матур итеп сағыштырған ул. Ысынлап та, ҡатын-ҡыҙ асылмаған сер. Был донъяла ҡатын-ҡыҙ булмаһа, беҙ ни эшләр инек? Рәхмәт һеҙгә, хөрмәтле ҡатын-ҡыҙҙар. Һеҙҙең матурлығығыҙ өсөн, сафлығығыҙ өсөн, сабырлығығыҙ өсөн, алсаҡлығығыҙ өсөн, беҙҙе был донъяла бәхетле иткән өсөн. Һорауҙарыбыҙ ошоноң менән тамам. Жюри ағзаларына бөгөнгө бәйгенең еңеүсеһен билдәләргә ваҡыт бирәйек. Ә хәҙер һеҙҙең алдығыҙҙа 9-нсы Б классы ҡыҙҙары Азалия менән Дина сығыш яһай. Рәхим итегеҙ. Песня. Песня. Меня в улыбке твоей, и на земле нету людей родней. Я за тобой туда, куда скажешь ты. Ты ангел мой, удел моей высоты. Я в облаках парю, на небе над землей. Тихо в душе молю за то, чтобы быть с тобой. Каждый твой выдох, я за себя возьму. Самый святой мой Бог, я так тебя люблю. Рай, один на двоих, с тобой мы разделим навсегда. Но сквозь эти стрелы мы улетели за голубые облака. Рай, один на двоих, с тобой мы разделим навсегда. Но сквозь эти стрелы мы улетели за голубые облака. Твои прикосновения нежнее, чем легкий шелк. С тобой и ночь, и день я вдвоем, нам хорошо. И каждую минуту благодарю за то, что подарил мне чудо. Тебя люблю, так сильно я люблю. Рай, один на двоих, с тобой мы разделим навсегда. Но сквозь эти стрелы мы улетели за голубые облака. Рай, один на двоих, с тобой мы разделим навсегда. Но сквозь эти стрелы мы улетели за голубые облака. Рай, один на двоих, с тобой мы разделим навсегда. Но сквозь эти стрелы мы улетели за голубые облака. Рай, один на двоих, с тобой мы разделим навсегда. Но сквозь эти стрелы мы улетели за голубые облака. Рай, один на двоих, с тобой мы разделим навсегда. Но сквозь эти стрелы мы улетели за голубые облака. Афарин, ҡыҙҙар! Хәҙер һеҙҙең Юлбаев Илһам. Гимназия ишетелмәй.